Gallwch reoli llofnodwyr eich sefydliad drwy glicio ar y botwm Llofnodwyr ar y brif dudalen. Dim ond llofnodwyr arweiniol sydd am ymenediad i'r swyddogaeth hon. Byddwch yn gweld rhestr o'r holl llofnodwyr ar gyfer eich sefydliad wedi'i gwahanu gan y gwahanol fathau. Gallwch olygu manylion neu ddileu llofnodwyr trwy glicio ar y saith wrth ymyl eu henw. I olygu cyfeiriad gwaith neu deitl swydd llofnodwr, cliciwch y botwm Newid, Diddymu, a chwblhewch y manylion ar y dudalen nesaf. I ddileu llofnodwr, dewiswch yr opsiwn o'r saith. Cwblhewch y ffurflen trwy ddweud wrthym o ba ddyddiad y daw hyn i rym.